Oh, già è fatta, è un'ora che ti stavo aspettando, dai. Maledetta aria condizionata, una mossa e viscela all'ultimo momento. Prendi il documento e ce ne abbiamo. Documento. Noi ti aspettiamo in macchina, eh? Andiamo, roba. L'air conditionate, fa male, dangerous. Fammi presto, documento, presto che la ghiattola se ne scappa con papà. Un momento. C'è stato un errore, abbiamo scambiato i morti, chiedo scusa, questo è il morto mio. This is my father, mio padre. No, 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 that is my father. Te sbagli, chiatto, chist, è papà, facimmci, ognuno è morto sui. No, my father. No, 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 no ma che stai a giocare sbrigati che stiamo aspettando solo a te fermi tutti che c'è scritto qua? jeff burton jeff burton error madonna scusami sorry non potevo questo è tuo papà ma è bello ma come ha fatto un papà così piccolo a fare queste montagne e fermo adesso chiedo scusa padre perdonatemi condolgianza farò farò peace and love io vi amo peace and love Anna Zevira se non voglio io te ro'numorza un goppa giugolare mazzuga che li tre gocce e sangue che te so rimasta you understand the napolitan language ok? peace peace la c'è la c'è let's go mazza e botta de culo prego un idioma che mi è familiare ma lei è italiano si che mi è il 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 il